Асахьа ҭысхуан стәаны, асахьа ҭысхуан. Аамҭа ихьанҭаз акәылӡы ашьшьыҳәа иашәысхуан. Нугзар Ҷыҷыкәа-иԥа, уара усахьаҭыхҩуп. Ҳаамҭазтәи аҿыханҵа, ҳаамҭазтәи аҟазара Ажәларбжьаратәи академиа ачленкор ҳәа уаҟоуп. Иашоума? Иахьа алхра, ҿыц алаԥшра азин урҭазҭгьы иалухуаз иарбан занааҭыз? Хымԥада, асахьаҭыхроуп. Уаҳа даҽак сзалхӡомызт. Сышьҭрақәлан ҿыц салагон, иаҵоу ауадаҩрақәа зегь шыздыруагьы. Шәаабеит. Иахьатәи ахҭыс ҳара ҳкультуратә ԥсҭазаараҿы, ҳуаажәларратә ԥсҭазаараҿы даара акраҵанакуеит. Еицырдыруа аԥсуа сахьаҭыхҩы, Аԥсны жәлар рсахьаҭыхҩы, апоет, ауаажәларратә усзуҩ, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿыханҵатә афакультет адекан Нугзар Логәуа ииубилеи цәыргақәҵа аартра. Ҳәарада, Нугзар Логәуа ари азал аҿы иусумҭақәа знык акәны иӡырган, иара ари азал аҿы акәым, Аԥсны, Урыстәыла, Италиа уҳәа еиуеиԥшым амузеиқәа, агалереиақәа азал аҿы. Егьырҭ излареиԥшым, ҳәарада, ари еиҳа автобиографиатә, аретроспективатә ҟазшьа змоу цәыргақәҵоуп. Ҳаҭыр зқәу Нугзар Ҷыҷыкәа-иԥа, Аԥсны аҳәынҭқарра аиҳабыра рыхьӡала, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит шәиубилеи, 70 шықәса шәхыҵра. Насгьы Аԥсны жәлар рсахьаҭыхҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ахьшәанаԥшыз. Шәџьабаақәа рацәоуп аҟазара, иара убас аҿар рааӡара. Ҟаза ду маҷк усумҭақәа убоит иахьа, афырхаҵақәа рацәаны иҟоуп асахьаҭыхҩы. Ари даҽа ҳәызшьоуп. Ари узхәаԥшыша ара иҟоу аҵакы. Ас аԥсуаа ирылуа, инрылукааша ҟазацәа рацәаҩымзар ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит, Аԥсны мацарагьы акәым, адунеи зегьы аҿгьы арҭ реиуа ауаа рацәаҩуп. Ус анакәха, аԥсшәа еибаҳҳәап, аԥсышәала. Мшыбзиа, бзиала уаабеит ҳдырраҭарахь. Зегь раԥхьа сазҵаар сҭахуп, зегь иреиӷьу ахәыҷра. Абри уанду илызку асахьа, убри ухәыҷроума иаанарԥшуа? Хымԥада, аҟаза дарбанызаалакгьы, иагьа ақәра аниҵаргьы, есымша ихәыҷрахьы дхьаԥшуеит. Убрантәоуп зегь ахьынтәалаго. Убри дадҳәалоуп сара сандугьы. схәыцрақәа рҿы есымша дыҟоуп. Избанзар, убриаҟара илуаз, илҳәоз, иҟалҵоз, дызлацәажәоз, ҳанылааӡоз. Камаҷыҷ акәӡами илыхьӡыз? Камаҷыҷ Бадиаԥҳа. Иахьа сфилософиа, сыдунеи зегьы-зегьы убрантә иалагоит. Избанзар, иашаҵәҟьаны уи, нас, сара сахьсанду мацараӡам акәӡам. Сангьы даамзи, уи ҵарақәак лыман, егьин, даарагьы дҳаҵагылан зегьы, аха са схәыҷра зегьы иадҳәалоу лара лоуп. Сахьцо, сахьаауа, сызҿу, иҭысхуа, иҟасҵо, абри, ишԥасҳәари, даара дсыхӡыӡаауан есымша. Уанбалагеи аҭыхра? Ашкол сҭалаанӡа сашьцәа аиҳабацәа ҩыџьагьы ҭыхуан, анышәаԥшь, ҳара ҳахьынхо азааигәара анышәаԥшь ыҵыҵуеит. Убри анышәаԥшь абас ахәмаргақәа алырхуан, убри ала салагеит саргьы. Аха нас хәыҷы-хәыҷла акарандашь скуа салагеит. Еиҳарак ажурнал «Амцабз» анҳауаз, уи саб илыҩаауан есымша. Убри даара сеигәырӷьон, избанзар уа аиллиустрациақәа ианырҵоз аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа, даара убри агәаҳәара снаҭон. Убри акыр анырра снаҭазар, хымԥада, «Амцабз» ауп. Гамгиа исахьақәа ракәхарын. Уа, да, Гамгиа иҵегь ихьшәаны, уаанӡа иара Сергеи Габелиа, нас Крайнюков ҳәа асахьаҭыхҩы, аурыс сахьаҭыхҩы даан, нас Зоиа Џьынџьал-ԥҳа даан, Цквитариа ҳәа дыҟан, нас Валера Гамгиа. Нугзар Ҷыҷыкәа-иԥа, ухаҵкы, уара абас ирацәаны ацәажәара бзиа убаӡом, афилософиа иаҳа еиӷьушьоит, ҩнуҵҟала агәҭахәыцра иаҳа еиӷьушьоит. Уҟазара зегьы иацуп афилософиа. Изакәызеи иара аҟазараҿы афилософиа? Аҟазараҿы афилософиа сара сзын, сара сдунеи ауп уи. Иааидкыланы сусумҭақәа зегьы уагәылаԥшыр, сгәы иаанагоит, уа иубарҭахоит ҳәа, иара автор имонолог ауп убри зегьы-зегьы. Асахьаҭыхҩы иҟны еиҳарак амонолог ауп иҟоу. Ара адиалог уиаҟара иаӡам, избанзар адиалог ыҟазар, уи уара урҿиамҭақәа дареи уареи шәоуп еицәажәо, аха иара ианыԥшҵәҟьоу амонолог иаҳа еиҳауп уа. Агәҭахәыцрақәа. Аҩныҵҟатәи агәҭахәыцрақәа. Уара амодерн уаҿын ахаангьы, сара ишысгәалашәо, иахьынӡасгәалашәо, аха исҭахуп убра ушнеиз, убранӡа уназгаз, уҵара, аҵараиурҭа, асахьаркыратә ҵараиурҭоума, ашколоума, усоума? Ус иаалырҟьаны мышкала иҟамлаӡеит, аучилишьче, Аҟәатәи асахьаҭыхратә училишьче аҟны аҵара анысҵоз, уа арҵаҩцәа бзиақәа, ахатәрақәа, усҟан ҿыц академиа иалган иаақәаз аус руан Витали Лакрба, Сергеи Ҵәыџь, ҳара Сергеи ҳәа иаҳҳәоит, Виссарион, еицырдыруа асахьаҭыхыҩ ду. Уа аус иуан Саша Коган ҳәа дыҟан, убарҭ рықәла иакәын, иаргьы ҿыханҵәаҩын уигьы. Ирацәаҩуп убысҟантәи аамҭа азыҳәан убри аплеиада ҿыц иааз. Урҭ аинформациа ҿыц ааргеит ҿыханҵа аганахьала. Аха уи зегьы аколориттә шьақәгылашьа академиа иазааигәаз еиҳарак ахырхарҭала аҵара ҳдырҵон. Нас абарҭ аҿыцрақәа аҟазараҿы 20-тәи шәышықәсаз иаланагалаз зегьы иахьынӡарылшоз убригьы аинформациа ҳарҭон. Уара узоуп изырҳәо убарҭ аҿыцрақәа, ана, амилаҭ колорит иаазырбыз ҳәа. Убри аучилишьче зысҳәаз убриоуп, аучилишьче саналгоз адипломтә усумҭа ҳәа иҟасҵаз, иара санҭазгьы акурстә усумҭақәа иҟасҵоз зегьы аԥсуа милаҭ традициақәа ирызкыз асахьақәа ракәын. Исыман аҭыхымҭа, Абрыскьыл итәы сыман амифологиа аҟынтәи. Уи дуун, 2 метра иҟан, са стәала усҟан абас идуқәаз ҟасҵон. Иҟан егьыс абри ахәыҷы данеилак данырныҳәозтәи атемақәа. Уи сара ақыҭаҟны исаҳауан, избон, издыруан. Аглахьа ҳәа ахьӡын. Уи уажә иуҳәар изахьӡу аглахьа. Ахәыҷы ҿыц данеилак дырныҳәоит агәылаҳәсақәа еизаны, аҳәсақәа рыда аӡәгьы днарышьҭӡом. Убырҭ еилагылан, егьин уи ҟасҵеит. Диплом аҿы санааи, афырхаҵа иԥсыжра шымҩаԥырго аԥсуаа рҟны, убри асахьа ҟасҵеит. Адиплом училищеҿы изласхьчаз 1,30 м иҟан аҭбаара. Аха аоригинал ахаҭаҵәҟьа Ҷлоуп иахьыҟасҵоз, уи 7 метрак аҭбаара аман, 3 метраки бжаки ашьхангылара аман. Шәазхәыци, 40 фигура рҟынӡа иагәылагылан. Убарҭ атемақәа, нас, убраҟагьы философиала сазнеиуан. Философиа изахьӡу, нас, абри аԥсуаа рдунеи қәыԥшылараҿы иҟоуп аԥсра иадҳәалоугьы ирацәаны агәҭахәыцрақәа. Уи акосмос аҟынӡа ихагаланы абас иазхәыцуеит. Аԥааимбарцәа ртәы, егьи ртәы, аџьнышцәа ртәы, абри ауаҩы даныԥслак, иԥсы атәарҭа ицқьоу аҭыԥ иақәшәарц азыҳәан, абарҭ ахәыцрақәа зегьы-зегьы абарҭ афырхацәа рҟынгьы иумбаӡакәа иагәыласҵар сҭахын. Иахьынӡасықәҿиаз сыздырам, аха уи нас урҭ асахьақәак еиқәымхаӡеит, исзеиқәмырхеит, ишԥасҳәари, ус иҟалеит рлахьынҵах. Убарҭ инагӡаны урызхәыцзар акәхап, еилукаазар акәхап, нас акәхап амодернизм ахь уаниасыз, аха сзызҵаар исҭаху, уара иубазеи убарҭ рҿы? Ара уажәтәи ацәыргақәҵаҿгьы ижәбоит ашкол санҭаз иҟасҵаз Абрыскьыл исахьа. Ара ижәбоит Кьахь Ҳаџьараҭ исахьа, «Ахәрашәа», Баграт Шьынқәба ироман санаԥхьа ашьҭахь иҟасҵаз. Ара ижәбоит ароман «Камаҷыҷ» аҟынтәи Камаҷыҷ Ҭаҭласҭан данылшьуазтәи аиҿахысра. Убырҭқәа зегьы-зегьы ажәлар рҳәамҭа акы, ҩба, аԥсуа литература. Абри алитература сара ирацәаны анырра снаҭеит. Бзианы иудыруеит, издыруеит. Убри даара иахьагьы сара иарбанызаалак иду, егьырҭ амилаҭқәа иртәу алитература саԥхьаргьы, есымша сгьежьуеит ҳа ҳаԥсуа литературахь, уи даара бзиа избоит сара. Асахьаҭыхыҩцәа ишәыдызбалахьеит уи алитература бзиа. Абар, насгьы уара Ҷлоутәуп, ҳәарада, алитература уамыԥхьар ҟалаӡомызт. Модернизм, уи закәызеи уара узыҳәа? Амодернизм академиа санҭала ашьҭахь, аҩбатәи, ахԥатәи акурс аҟны саннеи нахыс, са схазыҳәан уи акурс ахьгьы иназгаӡомызт, иҟасҵон аформақәа еиҭарсны даҽакала раарԥшра. Абарҭ аформақәа еиҭарсны аарԥшра иалагахьеит 20-тәи ашәышықәса алагамҭа азыҳәан, уи нас еицырдыруа асахьаҭыхыҩцәа дуқәа, Испаниатәи, Франциатәи асахьаҭыхыҩцәа дуқәа, Пикассо, Жорж Брак реиԥш иҟақәаз, аха Анри Матисс, убырҭқәа зегьы анырра ҟарҵон, ҳәарас иаҭахуи. Аха сара Аимпрессионистцәа ртәы умоуп уара, ҳәарада, аимпрессионизм, аха ишиашоу акәымкәа. Аимпрессионизм акәын еиҳарак аԥсуа сахьаҭыхцәа зегь хагалан измаз, уи ҳахнахуан, избанзар уа аԥштәқәа раартра даҽакала иҟалеит. Аимпрессионизм ихнамхуа иахьагьы аӡәгьы дааӡам, аха убри зегьы ухаршҭны, нас абарҭ аформақәа ирбганы, нас ҿыц реибыҭара аинтерес иахьагьы сымоуп, усҟан сзалагаз. Уи уажәшьҭа асинтез ахьӡуп, еиуеиԥшым ахырхарҭа, хԥа-ԥшьба ахырхарҭа џьарак еиласҵарц салагеит. Уи шуадаҩыз здыруан, аха иахьагьы убри аекспериментқәа роуп. Уара абри амифологиа ибзиаӡаны, бзиа иубон, алитература бзиа иубон, аха нас уара убас експеримент ҳасабала уалагеит уара утәы ҳәа, ара усоума? Убырҭ зегьы урыцрыҵны. Амифологиа аҟны иҟоу рацәоуп уа адунеи аилкаара азыҳәан. Ари лакәушәа уаҩы идикылоит азныказ, аха амифологиа иаанарԥшуеит иара зтәу ажәлар рцәаҩа, рҟазшьа, рдунеиқәԥшылара, дара рархитектуратә дунеихәаԥшра, архитектоника ҳәа иашьҭоуп аҟазараҟны. Убри зегь шьақәнаргылоит амифологиа. Амифологиа аҟны аҟара даҽаџьара иуԥылаӡом. Убри азыҳәан, убри хазы сазааҭгылоит сара, иҭысҵаауеит абарҭ аформақәа реибакапаншьа, роура, рыҭбаара, ргармониа, рыԥштәы. Аԥштәы машәырны иҟамлароуп, аԥштәы убри адунеи иалухыроуп. Усҟаноуп, са сгәанала, аинтерес аҵаны имоуп. Нарҭаа репос аҿы уҟан уажәы ааигәа уалгахьоугьы сыздырам. Изакәызеи Нарҭаа репос? Нарҭаа репос ҳара аԥсуаа, Егьырҭ иреиԥшӡам, ҳәарада. Аԥсуаа ҳазыҳәаны зегь реиҳау баҟоуп. Ҿаԥыцла иаԥырҵаз, ажәлар иаԥырҵаз шәазхәыци абаҟа ду. Сара уи сныруеит, даара иӷәӷәаны, агәаӷьрагьы сцәуадаҩын уи атема алакьысра. Аха хәыҷы-хәыҷла уигьы шықәсы рацәала, хәыҷы-хәыҷла саҩаӡо саауан, нас аҵыхәтәан иарбан формоу излаҟасҵаран сыҟоу абри аконструкциа ҳәа иашьҭоуп, излеибарку, ахаҳәҵәаҳәа рҳәоит аԥсуаа, иара злеибарку аҩныҵҟатәи. Абри ауми? Убри, абри афрагмент руак жәбоит, ари Нацәа Каҷҷа ҳәа. Нацәа Каҷҷа аҟынтәи ауп. Сара ишиашоу алитература иаҳәо ала акәӡам сышныҟәо. Сара ишысныруа абри адунеи, Нарҭаа рдунеи, адгьыли жәҩани рыбжьара. Ари космостә знеишьоуп, иара аепосгьы усоуп ишыҟоу. Шәымбои, иара Нарҭ Сасрыҟәа иишьоума, иара Сасрыҟәа аеҵәа шкыдиԥаазоума, мамзаргьы Сасрыҟәа агәылшьап шишьызоума. Арҭқәа епизодқәа иҳарҳәо рацәоуп даара. Ари сара сзыҳәангьы убри анырра ӷәӷәа ҟанаҵоит. Абри иара адгьыл ахаҭагьы абри акосмос аҿоуп иахьыҟоу. Адгьыл ахаҭагьы ныҟәоит, еикәшоит, иааҟәымҵӡакәа ус, убри аикәшара шыҟоу еиԥшоуп ауаагьы реикәшашьа шыҟоу. Ҳара ҳалахәуп убри адунеи ду, ҳаларшәуп, ус уҳәаргьы ауазар, убри ҳшаларшәугьы аанарԥшыроуп абри са сгәанала абарҭ асахьақәа. Арҭ ацикл сызҿу уажәы хә-картинак ҟасҵахьеит. Идуқәоуп дара, шәага-загала, 3 метрак, 2 метрак рҟынӡа инаӡо абас сахьақәоуп. Макьана иҵегьы аԥхьаҟа ирацәаны сгәы иҭоуп уи ацикл анагӡара. Ажәытә ҟазшьа аҭаны, аҿатә ҟазшьала иҭыхуп, аха зегь реиҳа исгәаԥхеит иуҳәаз ашәыга иара аепос аҟынтә иаагатәуп ҳәа. Иара иуҵанаҳәароуп. Ари убри азыҳәан уаанӡа иҟасҵаз сахьақәа акгьы еиԥшӡам, дара колоритлагьы. Избанзар, дара абри сара ишысныруа Нарҭаа рдоуҳа, рдунеи, излахәыз адунеи, урҭ иаҳбац уааны иҟаӡам. Аха уи нас аԥсуаа рцәаҩа, рҟазшьа арҭоит, арахь иҵегьы ианааскьа, архаика аҟны ишыҟаз иаҳа исныруеит сара. Сара ара аиҭаҳәара саламгаӡеит, иаҳҳәап, Нацәа Каҷҷа ари лакәзаргьы, дшеилаҳәаз, илшәыз, илхаз, уахь сиамсӡеит. Ари еилыху аԥҳәыск лаҳасабала дыҟоуп, аха шәымбои, ус унагәыдыԥшылан, ус деилыхуп ҳәагьы угәы иаанагаӡом. Абри архитектоникеи, абри аԥштәи, иара акосмостә ҭагылазаашьеи, убарҭ роуп сара сзын еиҳа ихадоу. Кыраамҭа уԥшаалар ҟалоит, аха акгьы узымԥшаар ҟалоит. Иануԥшаа, еиҳау насыԥс иҟоузеи асахьаҭыхҩы изыҳәа. Уи хымԥада ус иҟоуп, иара уажәыгьы исыԥшааит ҳәа аҳәара сцәуадаҩуп, аха сара схаҭа гәаҳәарак снаҭоит, убри зегь раԥхьа игылоуп. Нугзар Ҷыҷыкәа-иԥа, уара цәыргақәҵа уман, абри акафе «Антракт» ҳәа иҟан. Аиеи, шаҟа шықәса ҵуаз иахьагьы исгәалашәоит, ацәаӷәаҩ дахькыдыз аҭӡамц, иара асахьа иҟаԥшьӡа ацәаӷәаҩ аужәра хитуан, аужәра ԥиҽуан, Фазиль иҳәан еиԥш, ацәаӷәаҩ ишьҭихуеит имҳәо 20-нтә, убас ишьҭихуан, убри зегьы убра иубарҭан, убри ашәыгалоуп ҳәа сауп ишааурԥшыз убри ацәаныррақәа. Хымԥада, сара сзын зегь раԥхьа абри аԥштәы иҟанаҵо анырроуп. Уи ус ихәыцынгьы иакәӡам. Иара саналага нахыс, иара ус иааиуеит, нас убри шсыҵанаҳәо, сыҩнуҵҟа цәаныррақәа ишсыҵарҳәо убыс ала сазнеиуеит. Усҟан ари анс иҭыхтәуп, ас иҭыхтәуп ҳәа сазхәыцӡам, иара ԥштәы мацара сазхәыцуеит. Нас аформагьы ауҭоит, егьиуеит, уи даҽакуп. Ацәаӷәаҩгьы, ишәымбои, сара сзыҳәан убыс акрызҵазкуа усуп, избанзар, ацәаӷәаҩ, ишԥарҳәари, ишиашоу ацәаӷәаҩ еиԥш уазхәыцыр ауеит, аха ацәаӷәаҩ еиҭарсны уазхәыцыргьы, ҳазегь ҳцәаӷәаҩцәоуп, ҳазегьы акака ҳаҿуп, ҳазегьы абри адунеи ҳалоуп. Абри изымцәаӷәоз ауаҩы уи дрыцҳауп. Избанзар, ицәаӷәо иоуп ажәла казԥсо. Ажәла комԥсар аҿиара ҟалаӡом. Адунеи ишыҟоу ишьхныԥсылан иаанхар ауеит. Убри ауп ани ацәаӷәаҩ аҟынгьы са сзын. Нугзар, ухаҵкы, уара усахьақәа убарҭ ирацәаны Аԥсны иҟаӡам ҳәа сыҟоуп, убарҭ шԥаҟоу, иабаҟоу, сашьҭан сара ацәаӷәаҩ. Иара ацәаӷәаҩ авариантқәа хԥа-ԥшьба иреиҳангьы исымам, измақәоу ыҟоуп ҳәа сыҟоуп, схатәы коллекциаҿ измақәоу ыҟоуп. Егьыс нас сара агалереиаҿ иҟазгьы акы ыҟан, уигьы нас ижәдыруеит, ҳгалереиа арыцҳара ҟалеит, иҟаз аколлекциа зегь ҳцәыблит. Аха уи атема, хымԥада, макьанагь сазхәыцуеит, иҿыцу еиҭарсны даҽа формак ала исзааӡом. Уара усахьақәа, иаҳҳәап, атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы иҟоуп, усоума? Убри шԥаҟалеи, изгәаԥхада, ишԥаргеи, иахырҳәаазеи? Еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа рыла, иаҳҳәап, иџьоушьартә еиԥш, аибашьра ашьҭахь абри бара бызлацәажәоз антракт аҟны иҟасҵаз ацәыргақәҵа ашьҭахь, ара Иапониантәи иҟан делегациак, Иапониа, Токиантәи. Убырҭ иаархәеит, уигьы ацә ауп изызку, абри адомбеи ҳәа рымҳәои аԥсуаа. Уи Фазиль Искандер ирҿиамҭа, абри, ишәымдыруеи, ацә иазкны имоу иара, акамбашь, аԥсуаа иуҳәозар, акамбашь аҭоурых. Аха иара акамбашьҵәҟьангьы иҟасымҵаӡеит, уигьы абри иаҳа фантастика иазааигәан иҟасҵеит, убри даара иргәаԥхеит. Убри иаархәеит дара усҟан, хәыбзиалагьы иаархәеит. Баграт Шьынқәба искульптура, уи иабаҟоу уи? Баграт итәы уи нас аҩны иҟоу аԥшәма лусумҭоуп, са сцхырааҩын. Уи Венгриа игылоуп, Шандор Петефи иҩны амузеи ашҭа. Нугзар Ҷыҷыкәа-иԥа, нас уара амаҵурақәа рацәаны иурылан, уминистрын, асахьаҭыхыҩцәа урхагылан, акафедра уахагылоуп, асасцәа узаауеит, аҿар аҵара ду ирацәаӡоуп узҿу, аха амаҵура урҭар ҟалоит, иумырхыр ҟалоит. Уара абарҭ усахьақәа инарываргылан, издыруеит абаҟақәа унапы рылагоуп, уԥшәмаԥҳәыс Цира Ахԥҳа, лареи шәеицхырааны, аха уара убаҟақәагьы рацәоуп, урҭ шԥаҟоу? Апластика уахь ушԥаианаго? Аскульптура аҵара амҩа санықәла инаркны сықәлаанӡагьы, хымԥада, аскульптура сазҿлымҳан есымша. Уи специальностк ҳасабала са сҭаланы исымҵаӡеит, аха нас сҩызцәа иҟарҵо саҿыԥшуан. Иара Миран Адлеиба иоума, урҭ еизааигәаз, нас шәара ижәдыруеит, ҳара еицызҳаз. Лара аҩны иҟоу, нас уи хымԥада, дара курск аҟны аҵара еицырҵон, Амирангьы ларгьы, Қарҭтәи академиа ианҭаз. Убри аҟынтәи ари адунеи салоуп сара уаҟа. Ибзианы, ицәгьамкәа издыруеит ҳәа сгәы иаанагоит аскульптура атрадициақәа. Атрадициақәа бзианы издыруеит, ахырхарҭақәа иҟоу еилыскаауеит. Убри аҟынтәи, ишԥасҳәари, уигьы сара гәык-ԥсыкала сызлахәу процессуп. Убыс ҳаилахәны иҟаҳҵаз абаҟақәа иреиуоуп Тамшьтәи абаҟа, ан лхаҿсахьа ахьықәгылоу, 2008 рзы иаадыртыз, Тҟәарчалтәи абаҟа, аиааира згаз ахьӡуп уи, агәҭатәи афигура уа аиааира згаз ахаҵа ифигура ыҟоуп. Ус Ҷлоутәи абаҟа иҭахаз рыхьӡала игылоу, ара Баграт Шьынқәба ибаҟа ара игылоу, зҳәаз еиԥш, нас, Баграт Шьынқәба ара адрамтеатр авараҿы игылоу. Адрамтеатр азааигәара апарк аҟны уа дахьыжу иара, изқәа ҭыԥ ахьамадоу уа игылоуп. Уажәы ҳаҿуп Галтәи администрациа иҟарҵаз ааԥхьарала, убра иазԥхьагәарҭеит абри иҭахаз ҳаҷкәынцәа аибашьраан, аибашьра ашьҭахьгьы иҭахақәаз зегьы рыхьӡала убра идыргыларц абаҟа. Уа, уи са сгәанала даара акрызҵазкуа усуп, избанзар уи аҳәаа иаԥнуп, уа агәаӷьрагь хәыҷык ицәгьан уи азнеира, аха дара даара ҳгәы азҭарҵеит, уа дара рхатә комиссиа рымоуп, Гал иаԥҵаны комиссиа 12-ҩык иреиҳауп уа иалоу, еиуеиԥшым занааҭқәа, ахырхарҭақәа, аибашьцәа, зҳәаз еиԥш, ирацәаҩуп. Аҟынтәи дара ирҳәо ҳазыӡырҩны убыс ауп, аԥхьа ахаҵа ифигура ҟаҳҵеит, аибашьҩы хаҿсахьа. Уи иахәаԥшын, дара ус рҳәеит, ари араион хәыҷык иуадаҩу раионуп, даҽа ҭагылазаашьак ыҟоуп, ус акәымкәа ҽакала ҳазнеип. Нас ан лхаҿсахьахь ҳаиаргеит. Ан лхаҿсахьагьы лара хԥҳа лоуп иҟазҵаз, сара корректировкақәа ҟасҵоит, апроект зегьы напхгара асҭоит. Асахьаҭыхҩы, нас, иара иусумҭа ыҟоуп, иара изыҳәан ицәажәо ыҟоуп, иара дыҟаӡамкәагьы уи ацәажәара ауеит. Аха убас иҟалоит аԥсҭазаараҿы, ауаҩы есымша инагӡаны ииҭаху зегьы дахьӡаӡом, аӡәгьы дахьӡаӡом, иахьӡогьы ыҟазар акәхап, аха насгьы иҟалоит уи адагьы, иара аҟаза иусумҭақәа зегьы данреиҳау, иҵегьы иҟаиҵаша аныҟоу, убарҭқәа рзыҳәан сара бзиа избоит азҵаара, насгьы ҟаза аҭак аныҟаиҵо. Уара урҿиараҿы абри Галтәи инаваргыланы, уара угәы иҭақәоузеи, абри амодернизм ҳәа узҿыз иҵегьы анагӡара уаҿума, мамзаргьы узхәаԥшқәоу ыҟоума, иуҳәарц иуҭаху рацәоума иҵегьы? Ҵыхәаԥҵәар амаӡам. Иашаны. Абыржәы ацәыргақәҵа еизызгаз аусумҭақәа 130 рҟынӡа ыҟоуп. Аха уажәшьҭа убырҭ зегьы наҟ иныԥхьакны ҿыц салагандаз ҳәа сшыҟоу. Иашаны. Избанзар, ирацәахеит уажәы ҩныҵҟала исызцәырҵыз атемақәа. Абри иара Нарҭаа рциклгьы иҵегьы иназгар сҭахуп. Уи иаҷыданы егьырҭ атемақәа иҟоугьы рацәоуп. Нас абри аскульптурахь сиасыр сҭахуп, амодернизм иадҳәаланы. Иашаны. Абри амодерн аформа иадҳәало аскульптурақәа зынӡа иҟаӡам уажә, иара ҳақалақь аҟынгьы, ҳа ҳҟынгьы зехьынџьара. Убри бзиаӡам, избанзар, амодерн иҟанаҵо уиоуп, ишәымбои, иара амодерн архитектура Аԥсны иааижьҭеи акыр ҵуеит. Аскульптура азымааӡеит. Иашаны. 20-тәи шәышықәса алагамҭазы амодерн иатәу аҩнқәа гылоуп араҟа. Ирацәамзаргьы, акык-ҩбак иԥшӡаӡа игылоу амодернқәа ҳамоуп ҳара. Иара абри Ацентробанк ҳәа иҳазҿугьы, убригьы амодерноуп, 20-тәи ашәышықәса иаҵанакуеит. Абыс архитектурақәа ҳамоуп ҳара, аха аскульптура азымааӡеит. Аҿыханҵа еиҳа нас ҳара асахьаҭыхыҩцәа ҳаҿуп, уи иаҿу рацәаҩуп, ицәгьаӡам, аҟазацәа дуқәа ҳамоуп ҳара. даара угәы шьҭызхыша. Убри аҟынтәи аскульптура, сара шәымбои, сусумҭақәеи абарҭгьы шәанахәаԥшуа, абри урысшәала пространство рҳәоит. Абри аҳауатә хәмаррақәа. Аҳауатә. Ҳа ҳҟны убриаҟара абри аколорит ԥшӡоуп аԥсабара, ақалақьгьы убриаҟара иԥшӡоуп, убри ианаало иҟауҵаша аформақәа рацәаны иҳамоуп ҳара. Агаҿаҿоума, апаркқәа рҿоума, иара ус еиуеиԥшым аҩнқәа ахьгылоу рааигәароума, аҭоурых ҭыԥқәакгьы рҿоума, иҿыцу алагалақәа ҟаҳҵалароуп. Ус иҟаҳамҵар, аамҭеи ҳареи ҳаиқәымшәошәа абас иҟалоит. Европама, даҽаџьароума уахьнеилак, урҭ аформақәа аларгалеижьҭеи акыр ҵуеит. Уи нас амода азыҳәан акәӡам са изысҳәо, аха иахьатәи аамҭала ҳамхәыцуеи ҳаргьы аԥсуаа, уи ацивилизациа амҩалами ҳшаауа. Ус анакәха, иара уи ацивилизациа иаҵанакуа акультурагь хаҳгалароуп ҳара. Убри аганахь, ну, аӡәы игәы иалымсааит, ҳаиҵахоуп сҳәаргьы ииашахоит, избанзар, ҳара ҳконсерватортә хәыцшьа иаҳнарҟаҵаӡом убри. Ҳара ҳаилазаарагьы, ауаажәларратә еилазаарагьы макьана ирыдыркылартә еиԥш иҳазрамҳәаӡац. Макьанагьы ҳа џьара даҳҭахуп. Ма Абрыскьыл. Хымԥада, Абрыскьылгьы дҟауҵар ауеит, зегь ҟауҵар ауеит, аҿыц модернала азнеишьа аформақәа рыла. Аԥхьашьа еиҭарстәуп хәыҷык. Нугзар Ҷыҷыкәа-иԥа, сара издыруеит уара иарбан зҵааразаалакгьы аҭак ауҵар улшоит, аха абри исҭахуп аҿар рааӡараҿы иубо мҩақәак. Уара нас 30 шықәса аус ууеит, уа алкаақәак умамзар ҟалаӡом, сазымҵаар иашаӡам. Иҟоузеи аҿар рҿы аиҵагылараҿы? Хымԥада, аҿар аус рыдулалатәуп, саргьы сыхәҭаахьала сҩызцәагь саргьы уи иахьынӡаҳалшо ҳаҿуп. Аибашьра ашьҭахь даара ицәгьан аҭагылазаашьа, ҳагәы камыжьӡакәа Аԥсуа ҳәынҭқарра университет аҿы убра уаанӡа иаадыртхьаз абри асахьаҭыхра ахырхарҭа арҵаҩратә факультет иадҳәалан иахьыҟаз, убра ҳнеины аусура ҳалагеит. Уа Чхамалиа ҷкәын Руслан анапхгара дахаҳаргылеит усҟан абра асоиуз аҟынтәи, асахьаҭыхыҩцәа реидгыла аҟынтәи еицҿакны. Убри даара аџьабаа ибеит, акафедра ҟалеит. Уи ашьҭахь сара еиҭа ари акультура министрра санаԥырҵ ашьҭахь уахь схынҳәит ҩнапыкла. Уажәы иахьа уа афакультет ҳамоуп. Уаныҟаз ами, арежиссиорцәа раԥхьаӡатәи Аԥсны арежиссиорцәа алимит рзаҟазҵаз уара уоуп, Хымԥада, хымԥада. Амрачкагьы уаҟоуп, усҟан сгәалашәоит, иара Наур Гармелиа иоума. Шәымбои, убысҟан иҳашьҭыз аҿарацәа иахьа среигәырӷьоит сара, дасу рдунеихәаԥшра рыманы, даара аинтерес зцу афильмқәа ҭырхуа иалагеит. Убри анысҳәа, амни ԥхьан бзызҵааз амодерн аформа, апластикаҿы, ма аскульптураҿы, ма асахьаҭыхраҿы, арҭ акино аҭыхыҩцәагьы убри иазааигәахо иалагеит. Избанзар, урҭ ҵара ду ахьырҵоз информациа ӷәӷәаны ирымоуп. Убырҭ рыгәра ҳгароуп ҳара. Убри аинформациа ирымоуп ахә змоу. Дара рбаҩхатәрагьы нацҵаны, уи рбаҩхатәра макьана иаадырԥшраны иҟоу зегь раԥхьаҟа иҟоуп, аха абни арҵаҩцәа дуқәа рҟны аҵара рымҵеи, убри иаадырԥшырц ирҭаху анацхыраара рҭахуп иахьа. Убыс ауп асахьаҭыхра аҟынгьы. Уи азыҳәан Алеко Алықьса-иԥа ибзоурала Аԥсуа ҳәынҭқарра университет аҿы иахьа афакультет ааҳартит 2022 шықәса рзыҳәан. Афакультет амҽхак ҭбаахеит, ахырхарҭақәа ҭбаахеит, 10 ахырхарҭақәа рыла апрофессионалтә азыҟаҵара ахьымҩаԥаҳго абарҭ ахырхарҭақәа ҳамоуп. Уа иҟоуп еиуеиԥшым адизаин хырхарҭақәа, зынӡа иҳамамыз уаанӡа Аԥсны, убригьы ҳазхәыцны иҟаҳҵоит, абри Аԥсны иаҭаху акадрқәа реиҵааӡара азыҳәан. Адизаин акостиум аганахьала ацәамаҭәа, адизаин аграфикатә дизаин, уи акьыԥхьра иадҳәало, иарбанызаалак ареклама иадҳәало, ажәакала, ашрифт, адизаин аландшафт ҳәа изышьҭоу, аԥсабара иадҳәаланы ақалақь аума, егьиума, зегьы-зегьы арԥшӡарақәа архитектурала ииашаны изыԥшаауа апрофессионалцәа, аинтериер ҳәа изышьҭоу аҩны аҩныҵҟатәи архитектура, адизаин аибыҭара, абас еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла иахьа уаа реигәырӷьартә еиԥш Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы аҵара рҵоит ахәыҷқәа. Сынтәа абарҭ ахырхарҭақәа зегьы рҟынтә 57-ҩык ауҳашьҭуеит. Шәазхәыци? Ауниверситет иоунажьуеит 57-ҩык, уажәшьҭа аҵара рыманы, адипломқәа рыманы, Аԥсны иалагылан аус зуша. Уара ухаҭа, Нугзар Ҷыҷыкәа-иԥа, анырра узҭодаз убас? Аҟазацәа дуқәа зегьы абри аҵараиурҭахь схы рханы сандәықәла инаркны, ҩнапыкла убри салагеит рыԥхьара, рҭоурыхқәа рыԥшаара, абри ажәытәӡатәи аҟазара аҭоурых ҳахымсуази, нас убра инадҳәаланы, ажәытә Ассириоума, Вавилоноума, Египетоума, абырзенцәа, антикоума, уи адунеи. Ҳәарас иаҭаху, иахьатәи ала иуҳәозар, нас, епоха Возрождения, нас Франциа иҟалаз аҿыц аартра дуқәа 20-тәи ашәышықәса азыҳәан, урҭқәа зегьы анырра ҟарымҵар ҟалаӡом, уи дарбанзаалак асахьаҭыхҩы. Нас сара исымоуп дасу иеиԥш, саргьы иаҳа дунеила исзааигәоу, анырра ӷәӷәаны исызҭо, зыҟны аҵара сҵо, ус уҳәар ауазар, аҟазацәа дуқәа, еиуеиԥшым аепохақәа рҟынтә изҿызбаауа. Иаҳҳәап, иара заатәи сышьақәгылараҿы уа Џьотто ҳәа дыҟан, уа Мазаччо ҳәа дыҟан, уа Пираделло Франческо ҳәа дыҟан, убырҭқәа рдунеи, нас иҵегь иҳараку ари аепоха Возрождения ҳәа изышьҭоу аҟны урҭ адуӡӡақәа, Леонардо, Микеланџело, Рафаель, арҭ ухлахаҵ зыргьежьуа уааҟәымҵӡакәа иҭуҵаалароуп. Егьирахь, урҭ рнаҩсан дыҟан Ель Греко ҳәа, испан сахьаҭыхҩы, иара бырзенын. Убри уара узидыркылозеи? Ель Греко ирацәаны, избанзар убри даара иколорит, иԥштәгашьа, имистикатә хәыцшьа. Ель Греко иҟазара даҽакы еиԥшӡам. Знык иубар иухыԥсааӡом. Убыс раԥхьа аиллиустрациақәа анызба инаркны, убри идунеи аҟны иахьагьы абри сныруеит сара цәгьала, избанзар Ель Греко иҟазара амистика аҟынӡа ихы игалеит. То есть идунеихәаԥшра убриаҟара ажәҩантә ҭагылазаашьахь икылигеит. Уи нас абиблиатә сиужетқәа ракәын иҟаиҵоз, аха иара ишыҟаиҵаз аӡәгьы изыҟамҵац. Уи адрама ӷәӷәаны иагәылеиҵон. Убри адрама иагәылеиҵо, аԥштәы адрама иеиҭо, ҳара аԥсуаа иаҳзааигәоуп ҳәа исыԥхьаӡоит цәгьала, традициала ҳара иаҳзааигәоуп. Уи акәхап, Сара Чекини ҳәа иаҟоу, италиан Болониатәи ауниверситет апрофессор. Ус узылҳәеит, уара Ель Греко дугәалаиршәоит лҳәеит, насгьы уара усахьақәа рзыҳәангьы ирҳәоит, знык иубар иухашҭӡом ҳәа, убри Ель Греко инырра хәыҷык. Ель Греко дуӡӡа анцәа ҳаҭимҵааит, уи нас лара уи лгәаанагароуп. Уи машәырны иҟамлаӡеит, избанзар зегь акоуп иуныруеит, иуныруеит. Усоуп ишыҟоу, иара апоезиа аҟынгьы, алитература аҟынгьы ус ами ишыҟоу, амузыкаҿгьы усоуп ишыҟоу. Нас Франциатәи аҟазацәа дуқәа, зегь раҳа сара аԥхьа исыргыло Пабло Пикассо, Жорж Брак, Хуан Грис ҳәа дыҟан, еиҭа испанец ду, урҭ ҟазацәа дуӡӡақәоуп. Архитектор Ле Корбюзье ҳәа. Иуцуп есымша. Абырҭ зегьы, абни архитекторгьы зысҳәоз убриоуп, шәымбои, иара абарҭ асахьақәа рҿгьы ижәбоит араҟа асахьа аконструкциақәа рыла иҟаҵоуп. Абри еимыршәшәаны, абри ахәыҷы хәмарга еиԥш, нас ҿыц еибысҭоит, абри акубик еизызго еиԥш еизызгоит. Аха аԥштәқәа зегьы-зегь хаз-хазы ишьҭоуҵароуп, нас ухаҟын, нас еизугароуп. Мариаӡам. Акомпозициа аныҟасҵогьы, абарҭ аныҟасҵогьы, уажә иаҳҳәап, аԥштәы, аконтур ҟауҵеит, аха аԥштәы змоу ақьаад ԥҟаны ианақәсҵо ыҟоуп. Уи зегьы акоуп, уара уаҩы дҭухуеит, иага еиҿуршәшәаргьы ауаҩы дҭухуеит. Нас аибыҭара уаналага, убырҭ зегьы-зегьы дара аԥхьа игылаз, убри амҩа ҳанызҵо дара роуп. Матисс уи, Анри Матисс уи космосуп, уигьы абри Эль Греко еиԥш. Уи зынӡа аԥштәы хыхьгьы ҵаҟагьы аганкгьы еилаирхәит акны, уи даара иҳараку аҟазара дуқәа, урҭ рҿоуп нас ҳара аҵара ахьаҳҵо, урҭ рҿоуп ҳдоуҳатә ԥсҭазаара хыхь еиқәҳәало. Уи уаԥырҵынгьы, убырҭ ухаршҭны уара утәы узалагалар, уара утәахьы иузиагар, абарҭ иаԥырҵахьоу атрадициақәа зегьы урылахәны, уара ухатәы дунеи иузалархәыр, убри акультура духоит ҳәа сгәы иаанагоит. Нугзар, ухаҵкы, нас, ауаҩы бзиа ибаӡаны, даара иҭахны сахьак ҭихра ҟалоит, аха убри рзыҳәан зегьы реиҳауп, аха ахәаԥшҩы уи изгәамҭакәа ҽакала ихар ҟалоит. Уара узыҳәан уқәҿиарақәа иреиҳаузеи, насгьы иреиҳаузеи уцәыӡқәа аԥсҭазаараҿы? Даара ифилософиатә зҵаароуп. Уажәы сара сҟазараҿы, ссахьақәа рҿы исцәуадаҩуп абри ауп ҳәа, аха абри аҵыхәтәан иҟасҵаз аусумҭақәа роуп, зегь акоуп, абри Нарҭаа рцикл, уброуп уажәы макьана абри ашоуроуп сызҭо. Уи саноунажьуа сыздырам усҟан. Аха уи инаваргылан, егьырҭгьы саҿым, уи ас унадгылан, уарааԥсоит, егьиуеит, уаркароуп, уи шықәсыкала иузыҟаҵо усӡам. Уи аҟынтәи уи рыбжьарагьы егьырҭ атемақәагьы ус рыдызулоит, сыԥсы снаргоит уи иаҳа. Ус адагьы ԥсыхәа амаӡам. Уцәыӡқәа? Сцәыӡқәа? Сцәыӡқәа абри ԥхьан сызлацәажәоз ҳаналагоз, раԥхьа иҟасҵоз аусумҭақәа рацәаӡаны исзеиқәмырхаӡеит. Абри аучилишьче санҭазтәи апериод еиҳарак, иара академиа санҭазтәигьы, хәыҷык абри усшәа сахәаԥшуан, ари егьи иԥсаӡам, наҟ ианыхзар иаҳа еиӷьуп, ҳаԥхьаҟа макьана иабаҟоу иҟасҵараны иҟоу ҳәа, аха уи уажәшьҭа сахьхәит, аха. Иааг, избанзар, са ишәасҳәоит, 200 усумҭа рҟынӡа убри апериодқәа ирыҵанакуаз зегьы-зегьы еиқәыжьны Ҷлоу ианызблызгьы ыҟоуп. Ишԥа, уара? Избанзар, убриаҟара са стәала абри адунеи даҽакы сахәаԥшуа, даҽакала сахәаԥшуа саналага, убриаҟара иагыз збон, убриаҟара иҟаҵатәу збон азыҳәан. Ашедеврқәа ирҿырԥшны уахәаԥшуа. Исԥырхагахон дара. Исԥырхагахо иалагон азыҳәан исԥырызгар акәын. Уи иахьагьы исымоуп уи аҟазшьа, избанзар, уи ари исзааигәан иҟоу ауаа ирдыруеит, ибзиан азыҳәан зны-зынла сусумҭақәа нцәыҵарҵәахуан иҟоуп. Нугзар Ҷыҷыкәа-иԥа, сара издыруеит, уара Баграт иажәа уазҟазоуп. Уажәа даара ибеиоуп, абри ацәҩыча еиԥшуп. Ажәеинраалақәа уҩуеит, уареи сареи ашәҟәыҷгьы ҭҳажьхьеит. Ара ибыбзоураны, мшаԥымз ахьӡҵан иҭҳажьыз убысҟан, уи беибыбзоуроуп, иҭабуп даара ҳәа басҳәоит. Иахьагьы иԥхаӡа, сгәы икыдуп, исымоуп, ирацәаҩуп ари змоу. Аизга ҿыц саҿуп. Иашаны. Уигьы ԥшӡала исзеидкылар, усҟан уигьы бара бакәхоит редакторс. Иҭабуп. Абри сажәеинраалақәа закәи ҳәа усазҵаар, асахьаҭыхраҟны исзымҳәоз даҽакала, даҽа ганкала исызҳәозар, убри ауп. Аԥра шкәакәа амшын еиқәараҿ, хыхь аԥсыӡқәа, ҵаҟа ԥша, ԥсгаха сызымҭо ахьаа, исзымҳәац сашәақәа рхыԥша. Амшын Еиқәа, аԥра шкәакәа, сымш икьаҿу ашәахәа, есымшагьы хьааны исыцуп уара цәымзеиԥш уӡыҭра. Аԥра шкәакәа, амшын еиқәараҿ, сгәыӷра инымҵәаӡо ацәқәырԥа, ҿыц иҿыхаз уа сабиҵас, суцнаскьалап нас хара. Сшәыбжьагылаз амши аҵхи, наҟ еидыгауа шәҳәаақәа, аԥсыӡ хәыҷқәеи аԥра шкәакәеи еицыхәмарларц есымша. Аԥра шкәакәа, амшын еиқәараҿ, хыхь аԥсыӡқәа ҵаҟа ԥша, ԥсгаха сызымҭо ахьхьаа, исзымҳәац сашәақәа рхыԥша. Изеиԥшроузеи асахьаҭыхҩы иаԥсуара, избан акәзар, уара есымша уеиҿкаауп, ажәа мыцхә уҳәаӡом, ажәа иакәым уҳәаӡом, иакәым ала ухы мҩаԥугаӡом, уаа ушырзыҟоу, аԥҳәыс лоума, аҩыза иоума, изеиԥшроузеи асахьаҭыхҩы иаԥсуара? Аԥсуара еиҳау акыр ыҟоума? Иара ахаҭа сахьаҭыхроуп уи. Избанзар, аԥсуароуп ҳара ҳфилософиа зегьы-зегьы. Иааҟаҳҵо зегьы акапеик кылҵәа иаԥсахаӡом ҳаԥсуара анахцәыӡ. Сара убри аганахьала, нас, уи хәыцны акәхарын ишыҟаҳҵо, аха, нас, ҳахьааӡаз ҳаҩнаҭоума, ҳазлиааз ҳашкол ҳахьааӡаз аума, ҳазлагылоу ажәларраҿы, аԥсуараҿы ахымҩаԥгара иаҵанакуа рацәоуп. Ари аҟынтәи егьа угәы иалсуа убаргьы, угәы иамыхәо убаргьы, аԥсуа даамысҭашәазар бзиоуп. Избанзар, уи иаҳа дҳаранакуеит. Нугзар Ҷыҷыкәа-иԥа, илыхьӡузеи умаҭа, насгьы иуалҳәозеи лара? Смаҭацәа. Маҭацәа ҩыџьа сымоуп, аӡӷабцәа. Аннеи Мариеи. Мариеи Аннеи. Мариа деиҳабуп, Анна деиҵбуп. Урҭ ахьӡқәагьы рызҭаз ран лоуп. Уи, нас, иаҳа қьырсианра лхы зцоит, егьиуеит, аха ихьӡ бзиақәоуп са сзыҳәан. Иуарҳәозеи дара? Урҭ сыцхырааҩцәа роуп. Иашаны. Сыцхырааҩцәа роуп. Урҭ абри егьа угәалаҟазаара бзиамзаргьы, ус ианаҟало рацәами ҳаԥсҭазаараҟны, угәалаҟазаара бжьызхуа рацәахоуп. Уи аҟынтәи аҟаза знык данышьақәҟьалак, нас мчыбжьыла, мызла, иҟалап иара шықәсылагь дынзышьақәымгыло ыҟоуп, иус далагартә еиԥш. Изын ишәарҭоуп аҟаза иацәажәарагьы, ус инеинырслан иацәажәарагьы бзиаӡам. Аха егьа уадаҩра сақәшәаргьы, абарҭ анызбалак, зегь схашҭхеит. Зехьынџьара цхыраагӡас исымоу, сдунеи зегьы-зегьы злысхуа абри ссахьаҭыхреи сҟазароуп. Уи иаҳау акгьы ааӡам. Иҭабуп ҳәа рыцҳа.